Zaman hayır olsun, GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Bu programada, bu studiyada biz açıklêêrız te o soruşları, angıları büün meraklandırêr bizim yaşayannarı, gençleri, uşakları. Büün lafedecez üüretim sferası için hem dä musaafirlär için, angıları gelilär Türkiye devletindän. Büün studiyamızda bulunêr Kudret Safa Gümüş, doktor üüretim azası, Türkiye Devleti Milli Bakannıı üüretim çalışanı. Abdullah Muttalip İpek, hoş geldiniz studiyamıza. Doţent, Türkiye Devleti Aksaray Universitetinin temsilcisi. Onur Alp Kayabası, professor, doktor, Türkiye Devleti Aksaray Universiteti. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Keyfiniz ii mi? Nicä buldunuz Gagauziyayı? Siz, Kudret bey, Gagauziyada şansora 2 yıl çalışêrsınız. Evet. Sizä sormêêrım. Siz ilk defa Gagauziyadaysınız. Evet, biz geçen hafta geldik Gagauziya'ya. Erasmus hareketliliği kapsamında geldik. Hıdırellez şenliklerine katılma imkanımız oldu. Hakikaten tam bir bayram havasında geçti. Burada Komrat Devlet Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğrencileriyle buluştuk. Konferans hocamla beraber iki farklı konuda konferans verdik. Tabii bu coğrafyayı gezme imkanımız da oldu. Henüz uçaktayken coğrafyanın yeşilliği bizim çok hoşumuza gitti. Çeşitli yerlerini gezdik. Hakikaten çok güzel, çok memnun kaldık. İlk kez geliyorduk. Kudret hocamla buraya tekrar gelelim diye Onur hocamla konuştuk. Burası hakikaten çok güzel. Çok memnun kaldık. Saa olun. Kudret bey, Komrat Devlet Universitetindä şansora birkaç yıl çalışêr Türkiye bölümü. Evet. Annadınız, bu bölüm ne niyetlän çeketti çalışmaa, studentleriniz, kaç studentiniz var? Bizä bu meraklı, sanêrım, ani bizim siiredicilär dä bunu bekleerlär, bu informaţiyayı. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle zaman hayır olsun. Hayır olsun. Bütün Moldova, Gagauzya'ya selamlarımı iletiyorum. Komrat Devlet Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı Bölümü 2018 yılında kurulmuş olan bir bölüm. Bu bölümün kurulma amacı Türkiye ile Moldova arasındaki eğitim diplomasisine katkı sağlamak. Biz burada Türk Dili Edebiyatı Bölümünü canlı tutarak Türkiye ile Moldova arasında açıkçası gönül elçileri yetiştirmek istiyoruz. Türk Dili ve Edebiyatı Bölümündeki öğrencilerimiz belirli zamanlarda Türkiye'de öğrenim ve staj hareketlilikleri kapsamında bulunabiliyorlar. Bu şekilde hem onların Türkçelerini daha da canlandırmak, Türkçe pratik yapmalarına imkan tanıma noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Biz Komrat Devlet Üniversitesi'nin Türkiye'deki üniversitelerle olan bağlantısını da sağlıyoruz. Gerek Komrat Başkonsolosluğumuz, gerek Kişinev Büyükelçiliğimiz nezdinde bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şu an Türk Dili Edebiyatı Bölümünde 21 öğrencimiz bulunuyor. Önümüzdeki yıl için tekrar öğrenci almak adına çalışmalarımız devam ediyor. Açıkçası bu programda da hani Moldova Gagauzya'da bulunan, liseyi bitirme aşamasında olan öğrencilerimizi biz Komrat Devlet Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümüne davet ediyoruz. En az bir dönem Türkiye'de eğitim alma noktasında onları Türkiye'ye göndereceğimizi de belirtmek istiyoruz. Aynı zamanda biz Komrat Devlet Üniversitesi ile Türkiye'deki üniversitelerin gerek ikili işbirliği, gerek Erasmus projeleri, gerek Mevlana programları noktasında anlaşmalar da yürütüyoruz. Şu ana kadar bizim faaliyete geçirdiğimiz Türkiye'den 18 üniversiteyle anlaşmayı tamamlamış olduk. Ve bu anlaşmaların da meyvelerini şu an topluyoruz. Hocalarım da bu Türkiye Ulusal Ajansı destekli bu programlarla aramızdalar şu an. Ben öncelikle hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadılar. Moldova Gagauziya'ya geldiler ve burada gerek Hıdrellez konusunda, gerek Türk mitolojisi noktasında hem öğrencilerimizi hem Moldova Gagauzya'da bulunan hocalarımızı aydınlattılar çeşitli konferanslar vererek. Şu an için bu kadar. Var mı studentlär, angıları şindi Türkiyedä bu programayı kullanêrlar, nicä siz dediniz? Evet, şu an ikinci sınıftan bir öğrencimiz Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Türk Halk Bilimi bölümünde. Geçtiğimiz şubat ayında onu Türkiye'ye gönderdik. Temmuz ayında geri dönecek. 5 aylık bir program bu. Türkiye Ulusal Ajansı destekliyor. Türkiye Ulusal Ajansı destekli bütçeyle öğrenciye burs imkanı sağlanıyor. Bununla birlikte geçtiğimiz yıl Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne beş öğrenci gönderdik. Bu beş öğrencinin ikisi Türk Dili ve Edebiyatı bölümümüzden, ikisi ekonomi bölümünden, biri de yabancı diller kafedrasındandı. Bu önümüzdeki yaz döneminde Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'ne 1 Haziran 30 Temmuz tarihleri arasında yedi öğrenci göndereceğiz. Yine bu Türkiye Ulusal Ajansı destekli bir program çerçevesinde. Öğrencilerimiz orada staj hareketliliklerini yapacaklar. Aynı zamanda Türkçe pratik yapma imkanı bulacaklar. Ve hani öğrencilerimiz çeşitli alanlarda stajlarını yapacaklar. Orada Türkçe öğretim biriminde staj yapma fırsatı bulacaklar. Rektörlük özel kalemde, yine Uluslararası İlişkiler Ofisi'nde staj yapma imkanı bulacaklar. Hani bu şekilde biz Türkiye ile Moldova arasındaki hani eğitim diplomasisine katkı sağlıyoruz. Ve bunun devamı tabii ki gelecek. Tabii bunu karşılıklı yapıyoruz. Şimdi örneğin hep buradan göndermiyoruz. Türkiye'den de buraya geliyorlar. Gerek hocalarımız olsun, gerek öğrencilerimiz olsun. Örneğin Başkent Üniversitesi'nden bir öğrenci Temmuz-Ağustos aylarında aramızda olacak. Bizim Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde staj yapacak. Gagauzlarla ilgili çalışmalar yürütecek. Bu karşılıklı bir değişim programı ve devamı her daim gelecek. Tabii burada bizim gerek Komrat Başkonsolosluğumuzun, gerek Kişinev Büyükelçiliğimizin çok büyük destekleri, gayretleri var. Onların koordinesiyle biz bu işleri yürütüyoruz. Ve şunu istiyoruz açıkçası. Biz Türkiye ile Moldova arasında bize gönül köprüsü kuracak öğrenciler yetiştirmek istiyoruz. Bu minvalde ben liseyi yeni bitirme çağında olan gençlerimizi Komrat Devlet Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümüne davet etmek istiyorum. Bu studentlär, ani Türkiyedä kablettilär staj, onnarın var mı kolayı Türkiyedä kalmaa, bu stajı kullanmaa? Osa annaşmalara görä lääzım dönsünnär geeri Gagauziyaya, burada işlesinnär, burada onnarı kullansınnar? Program şu şekilde, biz kısa süreli programlarla gönderiyoruz ve tabii ki geri dönmesini istiyoruz. Bu şekilde aslında orada öğrendiği pratik bilgiyi burada kendi ülkesinde uygulama alanı bulsun istiyoruz. Bu nedenle gönderdiğimiz öğrencilerin geri dönmesini bekliyoruz, arzu ediyoruz. Yani sadece öğrenciyi alıp Türkiye'ye gönderip bırakmıyoruz. Amacımız şu burada, geri dönüp ülkesine hizmet etmesini sağlamak. Saa olun. Siz bizim studentlerimizlän tanıştınız, okudunuz onnara lekţiyanızı, annadınız biraz bu lekţiya nicä geçti, nicä studentlerimiz sizi karşıladı, onnarın türkçesi nesoy, gagauzçası nesoy, siz nicä buldunuz? Evet, biz açıkçası buradaki öğrencilerle konuşurken hiçbir zorluk yaşamadık. Netice itibariyle soydaşız. Esasen aynı dili konuşuyoruz. Her şeyden önce Kudret Hocam'ın az önce söylediği gibi bir gönül köprüsü var aramızda. Dolayısıyla birbirimizi anlama noktasında hiçbir sorun yaşamadık. Buradaki öğrencilerin de bu süreçte işte Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde özellikle okuyan öğrencilerin Türkçelerinin çok daha iyi olduğunu gözlemledim. İlgili öğrenciler bizleri dinlediler, sorular sordular. Onlarla paylaşımda bulunmak, bilgimizi, tecrübemizi onlarla paylaşmak bizim için çok önemli. Çok keyifliydi onlarla geçirdiğimiz vakit, bizim için de çok keyifliydi. Siz açan buraya geldiniz Gagauziyaya, bizdä en bekleyän bir ilkyaz yortusu geçti, Hederlez geçti. Bilerim, siz zanaatlanêrsınız bu yorgi, bu uurda sizin var çok bilgileriniz, becermekleriniz. Annadınız, bulundunuz Hederlez yortusunda çadırda. Ne gördünüz, ne beendiniz, ne kendinizä deyni aldınız? Evet, şimdi tabii buraya geldiğimizde o 6 Mayıs günü yapılan tören hakikaten tam bir bayram havasındaydı. İşte Moldova'nın çeşitli yerlerinden insanların katılımıyla yiyecekleri, içecekleri, göstermiş oldukları, işte yapmış oldukları danslar, yapılan müsabakalar, yani örneğin at yarışları filan, hakikaten tam da ruhuna uygun bir şekilde bir bayram, şölen, toy, şenlik havasında geçti. Onu açıkçası Türkiye'de Hıdrellez şenliklerinin en azından ben, belki hocam daha iyi bilir, ama ben Türkiye'de Hıdrellez şenliklerinin bu kadar geniş çerçevede veya daha etkili bir şekilde kutlandığına şahit olmadım. O yüzden bunu burada görmekten büyük mutluluk duydum. Çünkü bu Türklerin çok eski bir bayramı. Yani bunun, bilmiyorum, tarihsel sürecine girecek olursak, yani bu Hıdrellez nedir, nereden geliyor diye baktığımızda Hıdır kelimesi ya da Hızır kelimesi Arapça bir kelime. Yeşillik, yeşilliği bol olan yer manalarına geliyor. Buradan hareketle tabii ki yeşillik sembolik olarak tazeliğin, canlılığın, yeniden hayat bulmanın bir karşılığı olarak bütün bir Türk kültüründe, mitolojisinde, hatta aslına bakarsanız çoğu Batı dünyasının mitolojisinde ve inanç sistemlerinde de karşımıza çıkıyor. Benim çalışma saham özellikle klasik Türk edebiyatı, yani tarihsel olarak baktığımızda 13. yüzyıldan başlayarak 19. yüzyılın sonuna kadar devam eden altı asırlık, 600 yıllık bir süreci kapsıyor. Doğrudan Hıdrellez değil ama Hızır, yani onun kök etimolojik olarak çıkış noktası olan Hızır ve onunla ilintili olan mesela İlyas veya Ab-ı Hayat, içeni ölümsüzlüğe eriştirdiğine inanılan Ab-ı Hayat suyu, sonra İskender veya İskender-i Zülkarneyn, bunlar şiirimizde altı asır boyunca çok yoğun olarak işlenilmiş kavramlar. Zaten Hıdrellez efsanesine baktığımızda da bunun şuraya dayandığını görüyoruz. İşte rivayete göre İskender-i Zülkarneyn ordusuyla beraber bir sefere çıkıyor. Bu seferde yanında vezir olarak Hızır var. Bir memlekete uğruyorlar. Orada bunlara işte bir denizin olduğunu, onu geçtikten sonra yaklaşık 3 ay kadar sürecek olan mesafe olarak karanlıklar ülkesinin, ona zulümat diye geçer metinlerde, bir karanlıklar diyarının olduğunu ve orayı geçtikten sonra da işte bu içeni ölümsüzlük bağışlayan bir ab-ı hayat suyunun, Türkçe'de bengisu deniyor, olduğunu söylerler. Bunun üzerine yollarına devam eder İskender ordusuyla ve Hızır da beraberindedir. Bazı varyantlara göre İlyas da onlara eşlik eder. Oraya geldiklerinde İskender bu ab-ı hayat suyunu bulmak için yollarımızı ayıralım, böylece kim bulursa birbirine haber versin der. Ve bunun için de ellerine birer mücevher verirler veya bazı varyantlara göre bayrak verirler. Yollarını aydınlatmak üzere mücevher daha çok kullanılıyor. Ve İskender ile yanındaki İlyas yorulurlar, bir yerde yemek yemek isterler. Yanlarında yiyecek olarak getirmiş oldukları balığı Yemeden önce işte bir rivayete göre ellerindeki, elini yıkadığı su damlası balığa damlar, balık canlanıp suya atlar. Bir başka düşünceye göre ise işte balık yiyecek torbasından düşer suya, canlanır. Böylece onun ab-ı hayat suyu olduğunu anlarlar. Hatta bizim minyatür dediğimiz eski, yani resim diyebiliriz. Baktığımızda bunun çok detaylı görsellerine ulaşıyoruz. Özellikle de İskendername adı verilen edebi bir tür olarak karşımıza çıkan metinler var. Bunlarda bu görsellere de fazlasıyla yer verilmekte. Ve bunun ab-ı hayat suyu olduğunu anlayınca işte ondan Hızır ve İlyas kana kana içerler. Tabii böylece ölümsüzlüğe erişirler. Bunu İskender'e haber vermek isterler. Yine burada tabii halk anlatılarında farklı rivayetler ortaya çıkıyor. Bir rivayete göre İskender'e bunun haberinin verilmemesi noktasında gökten ilahi bir emir gelir. Ama bir başka varyanta göre ise İskender'e haber vermek isterler ama onu bulamazlar. Fakat bu sırada Hızır ve İlyas ölümsüzlüğe erişmiştir artık. İşte 6 Mayıs denilen gün, Hızır ve İlyas'ın, ölümsüzlüğe erişmiş olan Hızır ve İlyas'ın bir araya geldiği, buluştuğu ve dolayısıyla canlılığın, hayatın, bereketin, bolluğun olduğu bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Bunun tabii sadece aslında Türk kültüründe veya İslam kültüründe olduğunu düşünmek çok doğru değil. Çünkü çok eski metinlere baktığımızda, mesela milattan önce 3. asrın sonlarına doğru bazı karşımıza çıkan metinlerde mesela bu inanışın onlarda da olduğunu görüyoruz. Veya az önce siz ifade ettiniz, Aya Yorgi. Aslında Aya Yorgi veya Yeşil Yorgi de geçer. Bununla Hızır ve İlyas veya işte Katolik ve Ortodokslarda bu değişmekte, Aziz George oluyor veya Aya Yorgi oluyor veya Hızır ve İlyas. Aslında bunların sembolik olarak baktığımızda üçünün birbirinden hiçbir farkı yok. Ve tarihsel olarak baktığımızda, örneğin Boğazlıyan denilen tabletlerden, işte bugün Louvre Müzesi'nde yer alan bilgilere baktığımızda, bunun çok eski dönemlerde başka toplumlarda, Batı toplumlarında da örneklerine rastlıyoruz. Tabii ki çok önemli bir ritüel, yani tabiatın canlanması, hayat bulması, örneğin bu gündelik hayatı da etkilemiştir. Nitekim 6 Mayıs'la, bu Gregoryan takvimine göre 6 Mayıs'la 8 Kasım arası, ki bu 186 günlük zaman dilimine tekabül eder. Mesela bu yaz mevsimini ifade etmekte. Ama tekrar 8 Kasım'dan 6 Kasım'a kadar olan 179 günlük zaman dilimi ise kış mevsimini ifade ediyor. Yani teknik olarak baktığımızda esasen eski dönemlerde yaz ve kış birbirinden Hıdrellez ile ayrılıyordu. Evet. Dolayısıyla 6 Mayıs günü işte Türk milletinin, bunu Türk coğrafyasının her yerinde görüyoruz. İşte Moldova, Gagauzya'ya geldik, burada da görüyoruz ama örneğin işte Azeri coğrafyasında da görüyoruz, diğer coğrafyalarda da görüyoruz. Burada tabii ki dikkat etmemiz gereken şey ya da dikkat çekilmesi gereken şey, bunun ortak sembolik bir değer olduğu ve sembolik olarak da az önce ifade ettiğim gibi hayat, işte bereket, bolluk, yeniden canlanma duygu ve düşüncesinin ritüellere yansıyan biçimi olduğunu görüyoruz. Nitekim yine elimizdeki kaynaklara baktığımızda işte coğrafya değişebiliyor veya işte Türkiye'de olabilir, Gagauzya'da olabilir. Yapılan ritüellere bakıyorsunuz, orada da aynı. Yani dilekler dileniyor, kurbanlar kesiliyor, eğlence, şenlikler düzenleniyor. Aslında baktığınızda ritüelin temelde aynı olduğunu ve değişmediğini görüyorsunuz. Dolayısıyla bu bizim kültürümüz için çok esaslı, çok önemli bir bayram. Bunu yaşatmak zorundayız. Çünkü bu yani sadece bir millete veya işte sadece Moldova, Gagauzya'ya özgü olan bir şey değil. Veya sadece Türkiye'ye özgü olan bir bayram değil. Bunların ama işte çeşitli coğrafyalarda, Türk coğrafyasında bazı yerlerde çok fazla işte ruhuna uygun şekilde kutlanmadığını görüyoruz. Ben bu bilincin artmasını temenni ediyorum ve umarım buradaki bu işte 6 Mayıs'ta yapılan kutlamalar, Hıdrellez şenlikleri eksilmeden, hatta artarak devam eder. Çünkü burada hakikaten görmüş olduğumuz manzara bizi fazlasıyla memnun etti. Orada işte çeşitli yiyecekler, içecekler getiren halkla, insanlarla konuştuk. Onlarla sohbet etme imkanı elde ettik. Bu bizim için de güzel bir tecrübe oldu. Ben çok ana hatlarıyla Hıdrellez'in tarihsel arka planı hakkında bunları söylemek isterim. Angı imekleri taa en çok beendiniz, içecekleri, angılarını bu Hıdrellezdä dattınız? Hıdrellez'de böyle pilav ve et vardı. O çok lezzetliydi. Onun dışında aslında yemek kültürü de çok farklı değil. Mesela bu gözleme deniyor, değil mi? Gözleme, evet, evet, gözleme. Gözleme Türkiye'de de olan bir yemek. Orada işte mesela bıldırcın etini çok lezzetliydi. Yani farklı farklı yiyeceklerden denemeye çalıştık. Hepsi de çok güzeldi gerçekten. İnsana annattınız mı, ani Türkiyedä dä Hıdrellez bakılêr, ani annattınız mı bu informaţiyayı, onnar bilärdilär mi, ani Türkiyedä dä var bu bayram? Bu konuda tabii çok konuşma imkanı olmadı. Sadece işte nereden geldiğimiz üzerine konuştuk. Ama aslına bakarsanız, yani bu şenliklerin işte niçin yapıldığı noktasında onlar da büyük oranda bilgi sahibiler. Yani belki çok çok eskiye dönük, efsanevi, mitolojik boyutunu elbette ki halkın bilmesi, yani akademik bu bilgiye sahip olmasını bekleyemeyiz. Ama en azından onların şuur altında, kolektif şuur altında bu şenliği niçin yaptıklarını ve neden yapılması gerektiğine dair bir bilginin olduğunu hissettim ya da öyle düşünüyorum ve bu çok kıymetli. İsteerim eklemää, ani insan Gagauziyada bekleer bu bayramı, ani Kasımda Hederlez büük önemi var bizim avtonomiyamızda, ani bu adet evlatlardan evlatlara geçer, ani insan sayêr bunu. Her yıl bir 5 yıl süresindä bu Hederlez yortusu, Kasım yortusu oldu, ani büük yortular, ani genişlendi bütün Gagauziya. Ama herbir aylä kendi evindä bakêr, bu kurban kesiler, kliseyä gidiler, imeklär adetçesinä yapılêrlar, ani hepsi bu adetlär korunêrlar, ani ayledä var bunnar. Şindi oldu bütün Gagauziyada bu yortu oldu diil sade Gagauziyanın, ama halklararası yortusu, ani bu yortulara başka devletlerdän dä gelerlär, ani beklerlär bu yortuyu, ne zaman yaklaşacek, ani pay alsınnar. Oyunnar geçer, incä dä deyni, imeklär yapılêr, ani hepsi gözäl, hepsi temsil ediler Gagauziyanın adetleri. Bu çok önemli bizä deyni. Önemli. O geleneksel kıyafetlerle bazı danslar sergilendi. O da çok güzeldi. Çok hakikaten ruhuna uygun şekilde kutlanıyor. Bundan büyük memnuniyet duydum ben. At yarışmasını gördük. At yarışlarını gördük, evet. Çok, ani bu bizim adet yarışlar, bu her yıl geçer, bakmayarak, ne soy hava dışarıda, ani at yarışması Hederlezdä olur. Sayın Onur, siz dä Hederlez için çok bilersiniz, ani angı adetlär benzeer Türkiye adetlerinä? Ne gördünüz, ne yaraştırdınız? Şu var, tabii ki gelenek devam ediyor insanlar arasında. Mesela ben önceki Moldova Gagauz'da şuna çok memnun oldum. İnsanlarıyla ikinci bir dil ihtiyacı hissetmeden Türk diliyle anlaşabiliyoruz. Yani binlerce kilometre öteden geldik. Ama buna rağmen %90 oranında anlaşabiliyoruz ve birçok yerde bunu yaşıyoruz. Bu çok memnun etti öncelikle bizleri. Yani kendimizi yabancı bir yerde hissetmedik. Yani sanki kendi yurdumuzdaymışız gibi rahat rahat sokakta gezebildik, dolaşabildik. Umarım bu işte çeşitli Türk dünyasının kuruluşlarıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Moldova Gagauz Devleti'nin beraber çalışmalarıyla inşallah artacaktır. Hıdrellez bayramında şunu gördüm ben. Hocamın da belirttiği gibi, çok içtenlikle kutlanıyor. Hani bu bir zorunlulukmuş gibi değil. Bu bir gereklilikmiş gibi kutlanıyor ki bu gerekliliktir. Bunu canlı tutmak gerekir. Bizim coğrafyamızda, Anadolu coğrafyasında işte yemekler mesela çok birbirine benziyordu. Hocam, sizin belirttiğiniz gibi. Bizim Anadolu coğrafyamızda şöyle bir şey de yapılır. 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gecede özellikle insanlar o yıl içerisinde, yani daha sonraki gelecek yılda istediklerini bir kağıda çizerler. İşte ev istiyordur, ev çizer. İşte çocuk istiyordur, çocuk bir bebek resmi çizer. Araba istiyordur, araba resmi çizer. Yani ne istiyorsa onları çizer ve bir gül ağacının dibine gömerler. Ve sabaha karşı oradan bunu alırlar. Mümkünse bir akarsuya atmalılardır o kağıdı. Mümkün değilse bir suda eritmeleri gerekir ki burada biz yine suyun gücünü kullandığını, büyüsel gücünü kullandığını görüyoruz halkın. Tabii halk bunu kasıtlı yapmıyor, ne olduğunu bilerek yapmıyor. Yapması gerektiğini bilinçaltında hissettiği için yapıyor bu gelenekleri. İşte ne yapıyoruz mesela 5'ini 6'sına bağlayan sabahta hiçbir kapının, pencerenin kapalı, kilitli olmaması gerekiyor. Tamamen açılması gerekiyor. Niye? Çünkü içeri bereket girmeli. O Hıdrellez'in bereketi girmeli. Başka ne yapıyoruz? Mesela bir tohum ekiyoruz, ektiriyoruz çocuklarımıza. Toprağa 6 Mayıs sabahında yeşersin, bolluk, bereket olsun anlamında. Bu bizdä dä var. Evet, evet. İsteerim söleyim, ani benim ailemdä bu var, bu adet, ani biz dä neysä toprak içinä ekeriz, ani bolluk, bereket olsun. Evet, evet. Bu var bizdä, bu bir türlü bizim adetlerimiz. Evet, evet. Bu tarafta. Aynı milletiz. Bunun olması gayet normal. Sadece bizim Hıdrellez'de değil benzerliklerimiz, aynı zamanda diğer kültürel unsurlarda da var. Yani mesela Hıdrellez alanında işte Çadır Lunga'ya gittiğimizde orada yerel kıyafetli olan kişilerin üzerindeki motifler de mesela bizim Anadolu ve Türk dünyasındaki coğrafyayı yansıtıyor. Farklı değil, hepsi aynı. Yani buradaki motif neyse Anadolu'da da, Türkiye'de de öyle. İşte en kuzeye çıkıyorsunuz, dünyanın en kuzeyine, Sibirya'daki işte Yakutlarda, Hakaslarda da böyle. İniyorsunuz işte Orta Asya bölgesine, Kırgız, Kazak, Özbek, bunlarda da böyle. Oradan Anadolu'ya geçiyorsunuz. Anadolu Türklüğünde de böyle. Oradan işte bu tarafa geliyoruz. Gagauzlarda da böyle. Değişmiyor. Yani bu bize şunu gösteriyor aslında. Siz farklı değilsiniz. Aynı dili konuşan, aynı kültürü yaşayan insanlarsınız. Siz akrabasınız siz. Sizi diyor bize gelenek. Ve şu var, niye biz aslında 5 Mayıs, 6 Mayıs'a bağlayan gece bunu yapıyoruz? Çünkü Hızır ve İlyas bizim geleneğimizde o gece buluşuyorlar. Şimdi insanın doğasında şu vardır. İnsan bilmediği şeyden korkar, görmediği şeyden korkar. Hem de bu saygıyı da getirir ama aynı zamanda bu korku. Şimdi Hızır'la İlyas'ın buluşması insanın da ister istemez bir korku, bir heyecan yaratıyor. Ve Hızır İlyas'ın buluşması işte iki atomun birbiriyle çarpışması gibi aslında düşünebiliriz bunu. Şimdi iki atom birbiriyle çarpıştığı zaman ne oluyor? Büyük bir güç etrafa yayılıyor. İki ilahi güç çarpışıyor aslında, yani buluştuğu zaman ve bir etki alanı oluşturuyorlar bu şeyle. Çarpışmayla beraber. Ama buradaki kötü anlamda bir çarpışma değil, iyi anlamda bir çarpışma. Bu çarpışma sonucunda doğa yeşilleniyor, toprak canlanıyor. İşte toprak ana bize yeni yavrular veriyor tabiri caizse, yeni ürünler vermeye başlıyor. İşte hava artık soğuktan sıcağa geçiyor. Yani aslında bir geçiş dönemi Hıdrellez bizi Türkler için. Gagauzlara deyni dä bu Hederlez, ani suuktan ilk yazı karşılêêrız, ani bu. Tüm Türk dünyası için bu geçerli. Tüm Türk dünyası için bu geçerli. O yüzden biz o etkiden faydalanmak istiyoruz. Nasıl ki işte Tanrı'ya dua ediyorsak, onun o gücünden faydalanmak istiyorsak, Hızır'la İlyas'ın buluştuğu, bir araya geldiğindeki o etkinin güzelliklerinden şahsımıza da istiyoruz. İşte yakın akrabalarımıza da istiyoruz, eşimize, dostumuza da istiyoruz bundan. Evet. O yüzden aslında bizim o kurban kesiyoruz mesela biz de Hıdrellez'de. Aslında biz orada bir nevi ritüel gerçekleştiriyoruz. Orada o kurbanı adak olarak sunuyoruz aslında biz Tanrı'ya. O güce daha doğrusu, artık bunu Hızır İlyas'ı şahsında da Tanrı'yı kişileştirebiliriz. Yani çünkü bunlar sonuçta kendi başlarına iş yapmıyorlar. Bir gücün emriyle bu hareketi yapıyorlar. Aslında oradaki bir kurban töreni, bir adak sunma aslında. Veya işte bu yeşillik istememiz, işte bir şeye tohumlar dikmemiz, kapıyı pencereyi açmamız, hepsi aslında bunların birer adak. Kimini kanlı kurban olarak sunuyoruz, kimini kansız olan şeylerle sunuyoruz. Bu çok değerli ve güzel şeyler. Birbirimizi tanımamızı, birbirimize ait hissetmemizi sağlayan şeyler. Umarım bu gelenek devam edecektir. Anadolu'da Moldova Gagauz elindeki gibi çok büyük şölenler yapılmıyor ama daha önce var olduğunu biz minyatürlerde görebiliyoruz. İşlenmiş işte, yemekler bir tarafta, eğlenceler bir tarafta, at yarışları bir tarafta. Ama günümüz Anadolu'da çeşitli sebeplerden dolayı maalesef zayıflamış bir gelenek ama ana hatlarıyla, özüyle devam etmekte bizler arasında. Saa olun, kolegalarım göstererlär, ani vakıdımız kalmamış. Çok meraklı oldu bir konuşmamız büün studiyamızda. Sanêrım, siiredicilär dä siirettilär, ani onnar da taa bir sıra emin oldular, ani gagauzlar, türklär kardaş milletlär. Ani boşa bizim iş baalantılarımız, annaşmalarımız üüretim sferasında, politika tarafında, ekonomika tarafında, ani 30 yıldan zeedä çalışêrlar, ilerleerlär. Sanêrım, ani ötää dooru da bölä olacek, ani gagauzlar türklärlän taa ii tanışaceklar. Biz oraya gidecez, siz buraya geleceniz, ani bu olacek. Kesinlikle. Saa olun, ani pay aldınız büün studiyamızda. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Gagauziya gün-gündän programası etişti sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.